Undanúrslit mjólkurbikarsins hófust í gær þegar Þór Káa og Breiðablík mættust á Akureyri í leik sem bauð upp á mikla spennu. Ekkert mark var skorað í venjulegum leiktíma og því þurfti að grípa til framlengingar. Það litu öll þrjú mörk leiksins dagsins ljós. Hrafnhildur Ása Halldórsdóttir kom blikum yfir með marki á 99. mínútu en aðeins 6 mínútum síðar jafnaði fyrirliði norðankvenna Sandra María Jessen metin eftir stoðsendingu frá Huldu Björk Hannesdóttur. 7 mínútum fyrir lok framlíkingarna leit hins vegar sigur markleiksins dagsins ljós. Það skoraði Írena Héðinsdóttir González beint úr hotspinnu. Mark sem tryggði Breiðabliki farmiðan í úrslitaleik bikarsins. Munu Blikar mæta Val sigur sælasta liði keppninar sem tryggði sér sæti í úrslitaleiknum með 3-0 sigra á Þrótti Reykjavík á N1 vellinum í dag. Það dró til tíðenda strax á 7. mínútu leiksins þegar Sæunn Björnsdóttir, leikmaður Þróttar, var fyrir því óláni að skora sjálfsmark. Skömmu fyrir lok fyrir áleiks tvöfaldaði Jasmín Erla Ingadóttir svo forystu Vals og róðurinn orðinn þungur fyrir gestina á Laugardalnum. Sigur Vals kvenna var svo fullkomlega geirneldur á 80. mínútu þegar Þróttarar skoruðu annað sjálfsmark. Lokatölur á Hlíðarenda 3-0 sigur Vals sem mætir Breiðablík í úrslitaleik mjólkurbikarsins á Laugardalsvelli þann 16. ágúst næstkomandi.